Jatkamme lähetystä. Karjalan kielen kurssilaiset pääsivät viimeisellä tunnilla Kisin museon varastoon. Siellä he osallistuivat karjalankieliselle opastuskierrokselle, jota seurasi myös kuvausryhmämme. Kižen muzein ruodajat hyväl mielel otetah vastah käyjii da sanellah rahvahan endisty elaigua. Kielikurssiloi käyjät kuunneltih luvendon kuvondas. Hyö tiijustettih, konzu karjalazet naizet kuvottih kangastu da kui pandih kangaspuuloi, mittomat oldih kangaspuuloin ozat da kui niidy sanotah karjalan kielel. Svetlana Födorovna jo enne kävyi oman joukonki opastujienki. Mennyt kerran myö pagizimmo kalastandua. Se kalastandu-sanasto, kävyimmö kalah, ongitimmo, ollah rahvas, kuduot maltetah, ellendetah, i karjalan kieli oma kieli on, vahnembua polvie rahvas, jollahgi nuoret, kuduot opastutah karjalan kieldy. I heilegi hemoitas kulta, ei vaikko Svetlana Födorovna, no i toizii karjalaks pagizijoi. Kurssilazet opastutah karjalan kieldy Rahvahan taion da kul'tuuru alguhpanoloin keskukses. Joukos on 10 hengie. Äijät käyväh kurssiloih jo monii vuozii. Heidy opastau Svetlana Kondratjeva. Hänen sanoin mugah kai opastujat ollah ahkerat da suvaijah muaman kieldy. Myö hyväs mieles kävelemmo kurssiloil. Meil ylen hyvä jouko, myö jo aamui tiijämmo toine toistu, ainos hyväs mieles olemmo. Enimmiölläh myö opastummo keskukses. Tiettäväine aigua on vähä. Kolman piän 1,5 čuassua. Ihan karjalazil se on vähä. Ristikanzat tahtotah paista, tahtotah opastua. I aigu minul ylen terväh, i toiči čuassu sidä ei tävy. Yksi kai myö opastummo grammatikkua, luvemmo, kaikin kurssilazet tilatah lehti "Oma mua". Lehtie myö iče luvemmo, sežo lehteh kirjutammo. I ainos jo tullah hyväs mieles, i kui sanommo, karjalazet häi sanotah, taratammo karjalan kielel, konzu myö vastavummo. Kursuniekat puaksuh käyväh yhtes konzu muzeih, konzu teatrah, vastavutah karjalazienke. Se on hyvä mahto parandua kielineroloi da suoja uuzii tiedoloi. Kurssilazet jo suadih omat opastuksen sertifikuatat. Opastai andoi heile pienetgi ruovot kezäkse, ku opastujat ei unohtettas suaduloi, tiedoloi da neroloi.